Paykun saare, ngal paygal labal ngal, nattungal innde, paygal ngal nanndaa e ɗeya payɗe. Lan salmina on, lanndo si hiɗon e jam, nokku kala ka wonɗon e ka jooɗorɗon, onon e wondiiɓe mon e njaatigiiɓe mon. Tawo, onon ɓen commerçant ɓe, wi'uɓe ɗon min mi alaa hay ko mi ɲaama, kono min hannde mi toraaki on. Donc, je vous rappelle ça d'abord. Je viens de recevoir un de vos notifications. Mi nani ko wi'uɗon ko, wi'uɗo o min, hay ko mi ɲaama mi alaa. Onon non marɓe ɓen ko ɲaama, min hannde mi toraaki on. E ndaare kadi ɓen ɓiɓɓe mon fow, alaa ɓurɗo lan fus, rien absolument. Mais hay mi tawi ko on kon, ko on teeti, ɓen ɓe noluɗon yottini, mi anndinay non tawo. Taw on fijira. Si en yaari e ngal, on taway jawdi mon ko fus yeeso am. On anndaa non, kono on annday yeeso ɗoo seeɗa. E mi toro kadi les hommes d'affaires, taway ɓe hannde ɓe jaɓaali collaborugol e o entreprise maɓɓe bandi, o chambre de commerce ko ɓe udditi ɗoo. Ko goonga mon, mi anndi difficulté mon on. Déjà, à l'instant T, ɓe fuɗɗike waɗde fausse accusation e hoore commerçant ɓe goo, un opérateur, un homme d'affaires à côté de Walindra. Ay on ɗon jaɓaali collaborugol, koto mi humpitike ko ɓe faalama waɗde kon. Ɓe naɓi gendarme ka maa ton, ɓe wi'i wo ɓe tawi ton arme e ko nannditata e mum, ɓe noddi médiaji ɗin. Et dans cette vidéo d'abord, je demande homme de partager, like. Parce que hannde, cette combat que nous menons, on ne blague pas avec ça. Min boycottay kala marché tawɗo collabori e nder on maison. On anndaa non? Sabu na mi toroto taw kala pullo Fuuta soodoowo huunde, fuɗɗori e bidon mum, haa e nebban mum. Si tawi sculpture ma on naati e nder on maison ɗon, hakkunde an e Alla min boycottay. On hoolotaako non, kono ko hikka non anndoton. Menen min jooɗaaki ɗoo fii haalugol tun. Et vous serez boycottés. Wallahi, billahi, tallahi. Mi haalanno on ces jours-ci, Mamadi Doumbouya naɓi on, hulɓini woɓɓe e mon. Ɗon anndi commerçant ɓe fulɓe goo no ton ko janfanteeɓe. Ɓe janfoto. Ko honɗun woni ko ɓe janforta? Ɓe jooɗoda e jamaa on, ɓe haalda huunde. Si ɓe heɓi occasion, qui m'appelle comme ça? S'il vous plaît, arrêtez de m'appeler. Si ɓe heɓi occasion, si ɓe heɓi occasion, ɓe yahi, ɓe tanƴinike sabu ka laamu, ɓe janfo commerçant ɓe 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 haldidi ɓen. Si ɗon wattani la ko ɗun la Guinée développata, parce que ko e nder janfa woni ko ɓe stiltira. Dans ce sens, on ne blague plus. Ɗun ɗoo wanaa politique ni. Ko gere fii yo leɲol maa hisu. Plusieurs, je vais dire, 95%, ko ɓe woni wi'ude, depuis Mamadi Doumbouya ari, menen meɗen ɓuttini, menen meɗen e jam. Mais ce que je vais vous dire, concurrence mon on ko addugol conteneurji. Concurrence mon on ko innugol kaari addi conteneur 10, min kay mi adday 20. Onon depuis duuɓi jelu, lebbi jelu, hiɗon addude conteneur e nder saare Conakry, hani on wonaali milliardaire ɓe. Mais mentalement la anndi à partir de là, on recrutay ko lita contre an, ka jawle mon, ka feere mon. Kono mi anndintinna on min ko yimɓe ɓen mi wondi. Wanaa onon commerçant, min accu alaa e jawdi mon. Rien absolument. Hay contribution mon mi faalaaka. Kono so on wi'i on contribuer, fii yo Mamadi Doumbouya laamo, parce que ko onon fii intérêt mon personnel, fii priorité ji mon goo ka port ɗon, sikkon ɗun luttay. Luttataa. Ko accaali kon Alpha Condé accataa on. Naa onon ɓe yiɗi ko jawdi mon ndin, parce que vous êtes manipulés. Kadi ko ɓuri mi mettude e maɓɓe, kamɓe ɓerɗe maɓɓe ɗen wulantaa e fus sinaa udditugol Madina. E Alpha Condé rappelunoo, o fermay marché on Madina. Maintenant, on vient de bout de nos idées. Parce que hiɗon anndi fewndo ɗoo ka saare men Conakry, commerçant ɓe fulɓe ɓen, woɓɓe maɓɓe ɓe gayni ɓe manipulude. Ɓe senditii ɓe pecce ɗiɗi haa tati. Bien entendu, ɓe waɗi clan, ɓe renisi commerçant ɓe goo, ɓen formi fenaande, ko tawata hannde ɓen hino jooɗii, ɓe maɗɗini ɓen ka hunndukooji maɓɓe, naa on politicien. Na on politicien, ko goonga ne. Kono jawdi mon ndin daɗiraali parce que na on politicien. Mais ko honde tuma faamoton? Onon ko honde tuma wuttoton gite? Anndon ko hontum holla ɗon. Mais onon problème mon on, mentalité mon on ko janfa. Janfa woni structure mon on. Janfa woni ko waɗɗon ka hoore mon. C'est-à-dire ko occasion onon faala ɗon. On anndi si ɓe marno feere ɓe ittayno kala ko wiyetee kon commerce e hoore mon. Mais dans ce sens, ce soir, on viendra de vous montrer par des preuves. Parce que hannde, commerçant ɓe buy no ton, ɓe nawo kamɓe ɓe tawaaka, ɓe noddita, ɓe invita. E hoore fenaande woni ko ɓe invita. E ino ɗo bandiiji bus, tawata kontay ɗo 99 ko Fulɓe Fuuta. 99 e nder maɓɓe ko Fulɓe Fuuta. So, et puis no yurmi. Ça fait pitié. Tawata ko letti ɗen kon fof ko Fulɓe Fuuta janfotoo en. C'est les Peuls même qui vont là-bas. Tawata wano Mori Konde, un jeune de rien, un délinquant. Mori Konde wonɗo ko centralisation. Tawata ko wata ɓe manipilude. Ɓe kiikalaaji ndi yiɗa hono nodditi. Alaji en, Alaji kaari, Alaji kaari. Tawata c'est des genres de personnes comme Mori Konde wawata manipilugol ɓe. Regardez. Hiɓe waɗi ton ranji. Ranji min ni on. Ranji, ranji, hiɓe rangi ton. Hiɓe rangi ton fii yo ɓe tiru ɓe fotooji kadi. Ils utilisent leurs images. Nana non ɓe wiya, "No Paykun Saare, wata wirtu ɓe, wata waɗir ni." Hiɓe e Mori Konde. Ça fait pitié. Tawata ko oo ɗoo waawata ɓe puusude. Formina ɓe suudu. Partagez la vidéo maximum parce que il tente à bloquer la notification de cette vidéo. Dans ce sens, hiɓe ranginiri ɓe ga wa ente. Regardez. Alajiije birdi birdiije. E regardez. Wo ɓe waɗi chambre de commerce, wo ka ɓee ɗoo yaa contribuer mbuuɗi. Fulɓe Fuuta, le Peul. Un Peul contribue. Ka neɗɗo mum wona wareede. No anndirɗon non, mi yewtuno ñande goo, min si Fulɓe ɓen sorti juuɗe e laamu Mamadi Doumbouya ngun, fii makko on piitoto. No anndirɗon non kadi, e nder laamu makko ngun, ko Fulɓe Fuuta ɓen woni appuyude fii yo jooɗo. Ça fait pitié. Ça fait pitié. Tawata hannde ko Fulɓe Fuuta woni yahude contribuer mbuuɗi. Ɓe waɗa semblant wa si ɓe anndaa kadi. Ɓe wontira nder, hara hiɓe ñoƴƴude, ɓe naada Fulɓe ɓen e tana, ɓe wontira ɓaawo, ɓe faamina ɓe anndaa. Mais c'est un clan composé par des bandits aussi. Ɓee ɗoo non, ko honɗun woni ko ɓe ƴettira? Ay, ɓe faamaali, ko maa faaminen ɓe dans ces vidéos encore. Ko maa anndinen ɓe kala naatuɗo e ɗun ɗoo ko fenaande ɓe. Ko yimɓe tawɓe non, ko arrogant ɓe, townitiiɓe, hay so a haali innde maɓɓe, c'est-à-dire, souci maɓɓe on, c'est comment t'interrompre. Mais ɓee ɗoo, si en haalanaali ɓe, yaltinanen ɓe détail ji ɗin, parce que ɓe heɗitii lan ɗoo nii, buy e maɓɓe naatii. Maintenant, en waɗay ɓe rappel à l'ordre. Ces commerçants mal intentionnés, wonɓe piirande fii hoore mum, fii intérêt mum, fii yo heɓu. Naa fii maa de, ɓee ɗoo naa fii leñol wonani. Ɓee ɗoo non, ko annduɗon tawo, ɓe waawataa hoynande Guinéen on hay huunde. Ko ɗun waɗi min ni souvent, duuɓi ɗi Alpha Condé jooɗii ɗin fow ko Pullo Fuuta joɗɗini mo. Vous êtes nombre de 1000 personnes. Partagez la vidéo maximum. Fii yo waaw hewtude ka faalaɗen non. Hannde ɓe divisi commerçant ɓe Fulɓe ɓen. Il y a des commerçants dignes. Il y a des commerçants patriotes. Il y a des hommes d'affaires peuls qui sont dignes. Ɗun ko ɓe jaɓaali tawtude e nder o programme ɓee ɗoo. Dans ce sens, hannde lan anndi ɓiɓɓe maɓɓe buy ndaaray lan ɗoo. Miijitee musiɓɓe Fulɓe. Ka tawata Pullo hikkinte yeeso, wi'a men halfiniima nokkel kaari. Si tawno ɓee no yiɗi en, enen Pullo Fuuta, hors de commerçant d'abord. Fii on no waɗi ɓe ƴetta Pullo Fuuta, ɓe waɗa mo premier ministre. Pourquoi? O anndi si tawi souci mooɗon on, Naa fii yo pullo ardo, laamo, en tampay, en laamotaako. On litaali fii yo pullo Fuuta wonu au moins premier ministre de la République. Ɗun o waawaali waɗde. Kono hannde ka mbuuɗi ittetee ɗon, ka chambre de commerce ɗon, ɓe waawi ƴettude alajjiijo. Abbee mi holla on mo. Alajjiijo birdi birdiijo quoi. Partagez la vidéo au maximum. Alajjiijo birdi birdiijo. Ɓe ƴetti ɗon wo ko on ɓe lammini ɗon. On no sikkude no yiɗaa. Amo sikkude ay ɓe faalaama. Ndaare mo ta. Wo ko alajjiijo ɗo ɓe lammini ton. Wo ko Alajji Mammadu Ba. Et puis ɓe wattani mo ɗon. Wo l'homme il faut place qu'il faut. Mettez les cœurs et partagez cette vidéo. Ɗo woni non stratégie meɗen on, parce que ɓe ƴetti mo alaa miskiino mo gayntaa e huunde. Jooni non ko ɓen addata kon Lagine, ko fii en soodan ɓe enen population on, surtout Pullo Fuuta. Stratégie men on à la immédiat, c'est de déstabiliser leurs produits dans notre capitale, à l'extérieur du pays. Ɗun ɗon non sabu alaa nder ton. Wi'ugol, "Ah, ko baaben an, ko Alajji kaari, ko moodi kaari." Non, on s'en fout de ça. Aujourd'hui, notre combat, c'est pas pour avoir d'argent. Notre combat est noble. C'est pour qu'un Peul devienne président de la République de Guinée. Ça soit clair. Toute personne qui s'oppose dans ça, il sera boycotté. Quel que soit Pédix, mais waaway waɗugol boycott amen on. Partagez la vidéo on au maximum. Je vous donne d'abord des rapports. Ɓee ɗoo, ɓe yaha ɓe yoɓa ka teleeji e ka rajooji, fii yo yimɓe ɓen anndu fii piiji maɓɓe ɗin. Musiɓɓe fulɓe, écoutez-moi attentivement. Attentivement ce soir. Ɓee ɗoo en waawataa yaadude e maɓɓe hoore fenaande. Ɓe yaha ɗon, ɓee ɗoo si ɓe yiɗunoo ɓe, ɓe waɗano ɓe ministre de commerce. Mais ɓee ɗoo ko honno waawata jaɓirde ɗun ɗoo, tawata kadi wo hara hiɓe weltori? Malgré tout, ko commerçant pullo waɗa kon infecté. Malgré tout, il y a des Peuls qui étaient tués. Miɗo waɗi min ni on souvent, les Peuls pleurent parce que no woodi wonɓe yeeso fii en wullo. Ko ɗun souvent en yangoto haa gooto ara bonna. En yangoto haa gooto ara rabasa en pan. Ko ɗun waɗi si min ni pullo Fuuta ta habbo commerçant jo pullo no wallu mo laami. Ɗun mi haalani président Cellou Dalein. Je l'ai dit, aucun commerçant peut t'aider pour que tu deviennes président de la République. Ɓe wallataa ma. Parce que kamɓe ko ɓe woni ko ndaarude ko intérêt maɓɓe. Pour avoir. Fii yo ɓe heɓan hoore maɓɓe, marsana ɓe. C'est fini. Haaju maɓɓe alaa e miskiino pullo. Hannde sa ndaari, ɓe wi'ay ko fulɓe Fuuta ɓe woni ko opérateur économique. Mais leñol ɓurngol tampude. Leñol ɓurngol tampude ngol e nder Lagine fewndo ɗoo ko pullo Fuuta. Ɓura jaasineede e hersineede ko pullo Fuuta woni e République de Guinée. Ko e men non ɓe yi'a ɓe añi en. Parce que a yi'ay, ɓii huɗaaɗo no ƴetta mbuuɗi mum naata e kan, okka ɓen ko yaata des millions de nos francs. Ɓe nanoo ko paykoy men. Fenaande. Allah soofina yo. E arde non dans le principe. O ko ɓee ɗoo, ɓe halfini. O fii yo laamu on chambre de commerce ɗon. Kala non on commerçant jo contribueɗo dans la société, on va vous recruter ensemble. Men piita on ka social media ɗoo, men anndina jama on ko on woni ayɓe fulɓe ɓen. C'est clair et net. Je ne blague pas avec vous. Je m'en fous de dire que, ah, Paykun Saare, ko ni, ngacco ala e ɗum. Partagez la vidéo au maximum. En yawotaako hay gooto. Kono kala yaltuɗo stratégie men mo imposuɗen on, e nder fii yo leñol pullo Fuuta teddu, kala yaltuɗo e ɗum yayni jokka e Mamadi Doumbouya, la personne sera déstabilisée. C'est clair et net, la personne sera déstabilisée. Jooni non tawo, ko mi toroto on, onon commerçant ɓe ɓe fop, kala commerçant jo mo jaɓaali tawtugol ɗum ɗoo, lan anndi ɓe waɗan ma topo. Ça, je le sais déjà. Ɓe waɗante topo, ɓe ittina ma jawdi. Déjà ce soir, à côté de Walindra, mi hollay on ɗoo huunde, Tawnde fewndo ɗoo nii, ɓe fuɗɗike e nder Walindra. No yurmi ko yi'ata ɗun ɗon. Parce que hannde, e nder Walindra, ɓe yahi tawo, c'est un homme d'affaires. Ɓe inni ɓe tawi pinka ka makko ton e hoore fenaande. Parce que on homme d'affaires ɗon, o jaɓaali tawtugol ɗee penaale maɓɓe ɗoo. Stratégie maɓɓe on ko anndirta tawo woɓɓe goo no ɗayti. Il y a 53 minutes, accee lan noddugol parce que on daɗataa ɗoo, hein. Je vous dis, vous n'avez aucun sacrifice. Ça ne marchera pas. Ɓe hewti ka o commerçant jo ɗoo, un homme d'affaires. Ay, o jaɓaali contribuer. O wi'i o tawetaake e ɗun ɗoo, malgré tout aussi, ko ɓuri yurmude kon. Ndaaron tawon, ko Fulɓe Fuuta kadi woni indukude Fulɓe ɗimmooɓe mun fii règlement de compte. Billahi wallahi tallahi. Ndara tawa, c'est un commerçant qui indique un commerçant voisin, parce que hara ɓe marno conflit walla concurrence à côté de Chine, walla à côté de Dubaï, et cetera, et cetera. Ko ɗun buy e maɓɓe maayi hara ko paralyse wari ɓe. Ndaaree ɗoo, déjà ka oo ɗoo, déjà, ɓe yahii ka makko. Ay tun o jaɓaali contribuude. E o chambre commerce maɓɓe ɗoo, on ɗon homme d'affaires mo men haalata innde mun, mo ɓe arata kamɓe tigi ɓe haala, ɓe yaltinoya ka RTG. Ɓe wi'i wo ɓe tawi pinka ka makko, ɓe tawi pinka riisi e pinka poco paca ka makko. Ato ɗun ɗoo hewtude, dans mes vidéos, mi wanno alerte, min ni commerçant ɓe Fulɓe tawɓe ɓen no anndi wonanta Mamadi Doumbouya. Ils n'ont qu'à sortir. Yo ɓe yaltu e leydi ndi. Oɗo nini, il y a 58 minutes, ay, ɓe waɗi o reni oɗo jaɓaali nootagol. Nini ni Bassirou Diallo immini bandi ko yaha ka makko ton, naɓora arme. Ko ko waɗi yeeso men, tan Alpha Condé. No yurmi. Tan Alpha Condé, c'est le même stratégie. Feƴƴi e hoore men. Fulɓe Fuuta ɓen, ɓe naɓa pinka ka maɓɓe, ɓen na ɓe nanngide e mun. Ɗon anndi vidéo gooto yaltuno telen cimenterie. Ɓe yahi ɓe konkani goɗɗo, tawi on pinka fus alaa ka makko. Ɓe yon no waɗi finkaari ka makko, ɓe nanngi on, ɓe ceeni mo, ɓe waɗi siga ɗin piiji. Dans ce sens, fewndo ɗoo ka fewndi ɗoo, tellement que ko tawata hiɓe maapi fii lettugol commerçant jo pullo on. Ɓen ɓe jaɓaali, parce que ɓe naatuɓe ka chambre ɗoo fow, ɓee ɗoo kadi ɓe aray meƴƴugol yiite maɓɓe e hoore jawle maɓɓe ɗen. Perdi aranay ɓe. Je vais montrer d'abord une image qui circule actuellement. Mi anndintinna on kadi, kanko, Mamadi Doumbouya, ko honno o fewndori. Écoutez attentivement. No satti. No satti ko tawata fewndo ɗoo, sa wonanaali opinion maɓɓe on, ko yiite ɓe huwata ma. Pullo Fuuta no tampi e nder Lagine. Ɓe no jaasini en, parce que jaasuɓe no jokki ɓe. Mon frère, là, en direct, nani? E holla on ɗo taw huunde ko holla noddirde ɗo. Je vais vous montrer quelque chose d'abord. Oɗo no holli wo suka pullo ɗo hino détourni mo 1 milliard de nos francs. 1 milliard franc guinéen. O suka ɗo détourni. E o suka ɗo avis de recherche, Alpha Boubacar Diallo, plus connu le nom Facebook Alpha Beneto Diallo, a détourné 1 milliard guinéen franc. O ko au niveau secrétaire à la place. Ok, mi postanay on, y a pas de problème. O aray ɓe ɗaɓɓutude o ɗo suka ni ni. O aray mo détourni 1 milliard franc guinéen dogidi e mum. O ɓe ɗaɓɓutude mo. Partagez au maximum e o ɓe ɗaɓɓutude o ɗo ko fii ɗum e on lan noddirde ni. Jooni non mi postoyay mo ɗo. Iyo. O suka ɗo no détourni 1 milliard franc. 1 milliard franc guinéen. Ɗum ko combien de dollars? 1 milliard de nos francs. 1 milliard franc guinéen o ɗo no détourni ni dogidi e mum. Hino. O ɓe ɗaɓɓutude non o suka. Kala yiɗo mo, o ara no mari bénéfice. O kala yiɗo mo, no woodi ko ɓe jonnata on tigi, wo mo détourni 1 milliard franc guinéen, Mo dogidi e muɗum. 1 milliard. Si kadi piiji ɗo no tawde en moƴƴa. 1 milliard de nos francs. O ko 100 000 dollars. Awa, oɗo suka no détourni 100 000 dollars. E kono kadi wiyete hara koye euro. Hino mo ɗo, o suka ɗo. Wono ngaray, jommu holli, himo detu, o sukan ko innete, ko Alpha Boubacar Diallo. Wo innde makko nden ko Alpha Beneto Diallo. Wo ko nden innde woni ko anndira ko Facebook. Wono haray himo golla no entreprise ton. Wono haray kala yiiɗo mo. Kala yiiɗo mo, ta piyu mo. Ko yo nanngu mo haa joom mum ara. O anndintinna on e golle makko ɗen. Haray mo détourni 1 milliard de nos francs. Donc, ɗum ɗon ko yo jamaa on faamu nokku kala ko ɓe woniri. 1 milliard. 1 milliard franc guinéen, ko ɗum woni ko luubi opérateur économique, homme de business. Haray ɗum ko teddungal abonné ɓe am ɓen. Kala yiɗo mo no waawi contactude kadi ko ɓuri yaawde ka numéro men. Haray ko valeur de 100 000 euros, ɗum ɗo kadi ko teddungal e mooɗon. Teddungal e mon, musiɓɓe on ɓe ndaarde o saa'i ɗo, nokku kala ko ndaari ton. Dans ce sens, haray ɗum ɗon, mi posta e photo makko on, kala annduɗo mo, yii mo. Miɗo jogiti source laaɓuɗo, min naali, mi haalana ɗo non joom mum. Kala yiiɗo mo, ay ɓe wii wo ko 100 000 euros, on tigi heɓay 5 000. 5 000 euros, kañum kadi. Ii, kala yiiɗo mo, no mari 5 000 euros. Sa yii mo, nodda. Lagine ka yiiɗaa mo wo. Sa walli, sa yii mo, ɗa mari 5 000. Ɗum joom mum jonnete direct, na birdi birdi. Donc, c'est clair. Sa nangi détournuɗo. Ah, no waawi koye ɓurande ɗon walla o waɗa 10 000. C'est clair. Voilà, ɗum ɗo haray ko teddungal jamaa o. Eno suka on woɗo no détournuɓe ko yahata 100 000. Donc, ɓe hewtini lan ɗum ɗo. Dans ce sens, chers Guinéens, chers compatriotes, wonɓe lan ndaarude o saa'i ɗo. E hino non, stratégie mo wonɗen joɗɗinde on. Stratégie mo tawata Guinéenjo fap, surtout leñol pullo, no duwa anndude ɗum ɗon ko ma tawee. E mi heɗintinna o yewtere Mamadi Doumbouya. Fii ɓe commerçant ɓe. Ɗum ɗo wanaa huunde feƴƴunde privé, ko huunde feƴƴunde publiquement. Tawata kanko Mamadi Doumbouya, o joɗɗinno ɓe commerçant ɓe, mi haalani ɓe kadi, mini ta ɓe hulu. Min ni ɓe watta ɓe hulu. Ɓe nanana Allah, heɗitee ɗo. Ɓe meɗintinna on taw. Ko ɗum souvent, ko kulol reedu waɗi en piiji buy. Kulol reedu heɗi en piiji bus. O noddu ɓe, o hulɓini ɓe. Heɗitee ɗo. D'abord, je voudrais vous dire que je suis l'évolution de vos travaux et je vous invite tous à vous inscrire fermement dans la satisfaction des Fenaande, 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 fenaande. C'était faux. Mais ley kanko, Mamadi Doumbouya ko o wumpiti. En waɗi leñol men ngol stratégie, tawa ko noble. Min yo souvent, ko commerçant ɓe fulɓe ɓen janfoto en. Ley ko o andi stratégie frappe o mo fort no arde ɓaawo. Ko ɗon on noddi commerçant ɓe goo naafigiiɓe. Ɓe tawata mi yaltinoya innde mum. E wonɗo kadi wonanɗo mo waɗde ni intermédiaire ka nder palais ton. Mo ɓen andi, iɓe andi lan andi. O noddi ɓe commerçant ɓe, o hulɓini ɓe. Yewti ɓe ne. Min ni commerçant ɓe ɓen, ko satti bili wo, wata ɓe jaɓu contribuegol e o programme ɗo. Hannde, commerçant ɓe fulɓe ɓen no andi ko haa on to maninkaajo mari poids, walla leƴƴi luttuɗi ɗin ka nder commerce. Ɓe fof ɓe andi. Naa fii ɓe annda. Kono ko woni lan mettude, kamɓe ko Pullo Fuuta wona sahimbinneejo ton, ça ne disent rien du tout. Rien absolument. Écoutez là, dans ce point. No yurmi. Nana non ɓe inna, menen sina ɓutti, ɓuttata, parce que ɓe hoppa yo. Ko ɓe woni on melɗirde ni, ko fii no ɓe waɗira campagne e hoore mon. No arde non ka ɓe hoppa on vrai vrai. Hoppa on haa nantondiron. Hoppa on haa wonon clair. Tant vous pouvez rien faire. Mesdames et messieurs, D'abord, je voudrais vous dire que je suis l'évolution de vos travaux et je vous invite tous à vous inscrire fermement dans la C'est ça, o impose Pullo Fuuta on, o impose fii yo ɓe ar ɓe inscrive e nder o chambre commerce ɗon. Satisfaction des préoccupations des populations guinéennes. Jooni non ko commerçant jo pullo waawata hoynande ɓe. Ko commerçant jo pullo. Onon ɓen naatuɓe on chambre fof, on hersini hoore mon. On hersini hoore mon. Vous les commerçants importateurs ou commerçants grossistes, nous savons que la plupart de vos magasins regorgent de quantités suffisantes. Awa, na o yahi mo wi'i mo onon ɗon mari maaro, ɗon mari nebban. Vous avez déjà dit cela. O yahi o rasiri ɗum. O yi suba min ni on. Ko pullo Fuuta joɗɗinta gaño pullo on e laamateeri ndin. Ko pullo Fuuta on souvent janfoto neɗɗo mum on. Kamɓe no woodi fulɓe wakkiliiɓe yo Mamadi Doumbouya laamo ta Sellu Laawo. Ɓen no nder ton. Hara ɓe waɗa semblant. Tu vois, parce que ko woni en ko musude, ça ne dérange pas. Ko nanata ɓe wi'a, "An a anndaa ko woni feƴƴude la Guinée. An a anndaa no mi woniri ga." Hara ko fenaande. Kono woni goɗɗo anndaa ko jokkuɗon sina penaale mon ɗen. Demagui! Ça rentre. Ndaare ɗo. Ndaaro non ɗum ɗo. Ça vous étonne pas, hein? Ko piiji tati ɗi men haalino ɓaawo haa men ronki. Nous savons que la plupart de vos magasins regorgent de quantités suffisantes et plusieurs bateaux sont attendus. Mais vos stocks sont libérés de telle sorte qu'à créer la pénurie sur le marché, profitant aux commerçants du demi-gros et des détaillants à faire des marges importantes sur le dos de nos pauvres populations. Ouais. Ceci pour moi est inacceptable. Vous avez récemment écouté le cri de cœur des femmes à l'occasion. Donc, il y avait une stratégie très forte. Si tawno ɓe commerçant ɓe ɗo, yawnooɓe mooɓondiri ɗo, si ɓe nananno en ko yewtuɗen kon, Mamadi Doumbouya wattaano lewru ka pouvoir. Lewru wooturu o waɗataano ɗum. Lewru wooturu, un mois, o waɗataano ɗum ka pouvoir hakkunde en e Allah. Kono ay kiikalaaje bandiije wonɗe piirande intérêt, l'intérêt personnel. Siga ɓe bandiiɓe ɗo wi'eteeɓe Alhaji mi anndaa honno poco paca. Vous voyez, ces bandits, hiɓe jooɗii, hiɓe habbino o occasion ɗo, ɓe waɗi clanji, hiɓe jooɗodi e mum. Je dis des bandits, des bandits. Tata ɓee ɗo, hino jooɗii no waɗde siga ɗi piiji ɗo. Jooni non, ko kamɓe jeyi o moto royal ko yi'oton e ko nannditata e mum. D'ailleurs, on va essayer de boycotter leur marché avec des stratégies et recruter kala produit mo ɓe addata la Guinée. Kala huunde nde ɓe addata la Guinée, boycotté. Tawata marché maɓɓe on marsata. Marché maɓɓe on hollen taw ko ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo ɓe addata. Boycotté. Tawata marsata, hay si ɓe waɗi kadi e innde goɗɗo. Nous, on se renseigne parce qu'on a des hommes au terrain qui nous donnent de vraies informations. Mais joɗɗinanaa ɗo déjà, à partir de là, mais yaay men recruta kala ko ɓe jeyi, men adda. Ça va tout être boycotté. Boycotté, tawata kadi marsata. Et je vous dis, on va envoyer des stratégies. Tawata kay ɗin piiji ɗon. Jooɗe heɗe to lawlange ɓe. Ɓe annda e hunde. Ɓe annda. D'ici dans le mois de Ramadan, mi jonnay on stratégie tawoowo marché maɓɓe on marsata. Kadi kala neɗɗo, mi ndaarude taw, kala on neɗɗo tawɗo hino participer nder o chambre ɗo. Déjà, j'ai utilisé toutes vos images. Toutes vos images. Ko ɗo non anndoton lan. Ko ɗo non anndoton lan, je suis dangereux. Ko ɗo anndoton kadi kala mo neluɗon. Kala mo nelɗo yo affronte dans mon territoire. Mi haalana on ɗo ton. Mi alaa giɗo nder ton. J'ai pas l'amitié. Y a personne qui va m'intimider et y a personne qui va me faire un pas en recul. Si ɗon faalaa non, teston kadi ndaaron. Wallaahi, billaahi, tallaahi. Hakkunde an e Allah, min wowli, si Allaahu Lanɗo jaɓi, mi déstabilisay on. Kadi alaa ka rewoton. À partir d'aujourd'hui aussi, on annday vous serez déstabilisés. Hakkunde an e Allah. Ɗun ɗon yo laaɓan on, wa si on ɗaanike, si Allah ƴettaali wonki mon kin on finay. Wallahi, vos marchés seront déstabilisés. Je parle au nom de Dieu. Ni non goy ni ka jooɗi ɗon non on wi'ay, ko honɗun waawuɗaa? Ala anndi ɗun ɗon, ɗon tappude ɗun ɗon ni, ɗun ko ɗun ɓe waɗi ɗun ko hakkille mon. On annday non à partir de là ko mi waawi kon. Parce que là, ka joɗɗo no haray ɗon lanndito ko honɗun mi waawi. Et savoir, c'est savoir ko honɗun mi waawi. Parce que ni, on sikkay, ko anndirton taw no woodi ko men waawi. Ka yaaton ɗon yoɓon, ka teleeji, fii yo ɓe feƴƴin on, fii yo wi'ugol marché mon on no moƴƴi. Menen ɗoo goɗɗo yoɓataa, men feƴƴinay hara no laba, hara no laba. Ay mi jooɗanto marché mon on jemma e ñalorma. Ni taw stratégie an on, c'est comment savoir tous vos marchés, ko honɗun e honɗun addoton. La anndi ni, vous avez payé des techniciens pour attaquer la page. Je demande le nombre de partages dans ces vidéos. Nombre de partages. Ce soir, annditon, stratégie maɓɓe on, c'est comment nous freiner. Si ɗon faalaa non, on yaha yoɓoyon. De 10 000 maintenanciers addo. Ils ne pourront rien. Rien absolument à la bataillon. Parce que ko fokkitanɗen kon no seeri. Jooni non, e ino stratégie on, hiɗen ɗaɓɓutude taw kala commerçant jo wonɗo e nder o chambre ɗo, kala commerçant jo naatuɗo ton. Si en anndi ko addata kon, en recruta e marché makko on, kala ko addata. Kala ko addata. Si en anndi ko ɗun ɗo e ɗun ɗo, en hawjata woni si ko siman. He, hino ɓe ɗo ɓe fof déjà. Ils sont là. Le clan mafieux est là. Hino ɓe ɗo ɓe fop maɓɓe, kamɓe bandiiji ɗin. So ndaari ɗo 99% ko Fulɓe Fuuta. Honno no waɗaten en hawjata? En recruta ɓe fof parce que ka position ji maɓɓe, d'ici une semaine, en annday ko hombo e hombo e hombo e hombo. Hombo woni actionnaire, ko hombo e hombo woni collaborateur. Si ɗun ɗon gasi, on va recruter leur marché au terrain. En ɗa, he, ɓe anndaa lan woni. On heɓa un sponsor mo aduna Allah fof wolta fii mo. Tawata si tappaama ɗo ko Dubai daroyto. Recruta marché ji maɓɓe ɗin fof. Boycotta, tout à terre. Parce que ko ɓee ɗo, o yi'i ko ka ɓe darna ton. Ko ɓee ɗo, o yi'i woɓɓe maɓɓe no suuɗaade. Il y a certains qui se cachent par derrière. On vous voit tous. On vous voit tous. Hay suuɗiiɓe ɓen meɗen réunion. Onon suuɗiiɓe ɓaawo ton ɓen, on vous voit tous. Men recrutay on fof mon. Men joɗɗina marché ji mon ɗin. On suma non, min nay, kala marché on ko ngadduɗon no waɗa poison. Kala ñaamuɗo maayay. Parce que ka mi ardanoyta on ɗon, ko onon tigi taw on ŋalɗa e am, hakkunde e Allah. Si ko maagi addoton, min nay fof no waɗa poison. Hii, ça soit clair, hein, je vous cache pas. So on addi huunde woni ndiyam, woni kala ko produisoton. Hakkunde e Allah, on va boycotter. Kadi non mi holla kadi des preuves réelles. Parce que so soomodi e Mamadi Doumbouya, haray ko fii wargol Fulɓe ɓen. C'est clair. Si tawi non Fulɓe ɓen sooday poison ko wara ɓe. Si ɓe ñaami hara ɓe maayay. Mi haalana ɓe non nawnaaje ko ɓe wondi kon e mun, tawata ko ɗin ñaameteeji ɗi wonɗon addude wonata. On faami ne? Ça soit clair. Tawata ko ɗin ñaameteeji ɗi produit to, mi haala kay non ɗin masiŋji ɗi addoton, woni moto, woni et cetera, et cetera. Mi wowlana kadi yimɓe capacité e no ɗum moƴƴinirtee, ko woni danger muɗum on. On anndaa e fuy. Kala innuɗo jokka e Mamadi Doumbouya, men boycotta mo. Ça soit clair. On suma non jama on annda quantité amen e poids on. May non lit. Parce que on sa, ko ɗon non woni lit. Lit. Ay sa nani laamu ma no mari doole, walla sa nani laamu ma no mari puissance, ko menen jaɓi. Ko menen woni ko jaɓi ɗum. À partir de là, on va mettre une stratégie très forte pour ces commerçants bandits. Tawata nde kadi ɓe waawata yawde ɓe sutena ɗum. Arten non e point avis ji maɓɓe ɗin. Noddee lan, parce que on faamaali. Arten non e piiji tawooji nini ni, Kanko Bassirou Diallo, o fuɗɗike heɓude problème taw. Ato en arde o buude no sujet. Kanko Bassirou Diallo, ministre de la Sécurité, anndi, min ni kala pullo Fuuta wonɗo ka gouvernement Mamadi Doumbouya, yo Allah fallu mo. C'est clair. Hannde ka ɓe yaltata ka nder conseil des ministres maɓɓe, wooduno ko feƴƴi fii ɗi passeport ji. Jama, si Allah ari wallata bonɗo. Yee, kanko Bassirou Diallo, premier ministre o lannditino mo. Mi holla on ɗo kay des preuves très claires, hein? Très claires. Kanko Bassirou Diallo fewndo ɗo, o heɓi ko innetee kon sincère problème ka gouvernement. Allô? Aleykum salam. On jaaraama. On jaaraama, ko hombo? An, ko minen nodduno ma naane, ko minen nodduno ma naane, innuɗaa yo men yewtu e wenten. Onon homɓe? Min ko min Mamadou Abdoulaye Diallo. Abdoulaye Diallo mo honto? Wa, komo mi Pita Timbi Madina. Kono woni ari kono faalɗo? Non, ko goɗɗo jonno men numéro ma on, tawi meɗen lanndino ɗo paykun amen no wanno accident Guinée. Ah. Jooni non koyngal ngal heɓi problème ton, ɓe ñawndi ton haa ɓe ɗon ko ari gaa non jooni non. Meɗen ñawndude koyngal ngal gaa ɗen ɓe inni non haray wo haray ko an lanndete kay hawri haray no woodi ka lanndete balle. Ko honno waɗi mo? Ah, koyngal ngal helno ko oto helno koyngal makko ngal ton, ɓe ñawndini ngal non ton haa ɓe ronki ngal. Haa ɗum haa kono jaɓaali ɓen addi ɗo haa Sénégal gaa jooni, hari ko élève jooni. Ko honno ɗum heɓiri mo wi'uɗon? Ko kadi mo jogii moto, oto hawri e makko ka men Guinée. Ko honno non o fewndori? Jooni koyngal hari no ñawndeede, jooni ko fii oporgol koyngal ngal ñawnda jooni, jooni kaalis on ɗo wolani men adadu mum on. Kono jooni haray meɗen torii ballal, so tawi hawri no woodi ka balle heɓoto men ndaara haray no wallire, parce que ko ɓeyni men ko 700 000. 700 000 on ɗon? Franc CFA. Franc CFA? Eey. Ko honto e gaa wonɗon? Ko miɗo ñaarital ɗo mi woni, en face dibiterie Baye Mbarki ɗo. Jeppi lebbi jelu himo ɗo? Ah, non, ko 2 mois o heɓi ɗo, kono Guinée hari ɓe ñawndi koyngal ngal ton 5 mois. 5 mois, honto o woni? Meɗen wondi ɗo. A jonneema. Allo? Ko honno wayta, naala? Eh, naala ton. Jan tun, ko honno wi'eteɗaa? Mamadou Lamarana Diallo. Ko honto woni kammo? Timbi Madina. Ko honɗum waɗuma? Allo? Oui, ko Timbi Madina woni ka amen. Min ni ko honɗum waɗuma? Mi helu e koyngal Guinée to waɗi accident. Oto hawri e yam. Mi heli non e koyngal tawi kadi no barmori, jooni non ñawndaama ton haa ɓe Guinée ɓe waawaali, men ardi ka Dakar ga. Ko hitaande, Dakar ɓen ga en. Hitaande on nde helɗa? Le 8 août. Le 8 août honno? Août 2021. Ko honno helirɗa? Ko koyngal ñaama mi heli. Ko honno helirɗa? Tawi lan e moto, mo oto hawri e yam. Jooni non? Mi helino e koyngal, haray non ko ballo mi tori. Ko jelu faalɗa wallireede? Ko heɓi wo? Ko jelu ɓe lanndi ma ka labtaani? Ko 700 000 francs CFA. Ok. Ala o nani ko ɗo holli kon. Ay non a kupi. Voilà, chers Guinéens, chers compatriotes, on ɓe ndaarde saaji ɗi fof en heɓay siga ɗi piiji ɗo, yimɓe nodday ɓe lanndo en balle. Kono ɗum ɗo fof, si ay Lagine ton, leñol men ngol, commerçant ɓe ɓen, ɓe wallitotaako kay musiɗɗo maɓɓe. Ko ɗi problème ji ɗo woni ko woni ton. Mais enen ko waawuɗen, kala adduɗo siga ɗum ɗo, si ɗen mari feere, en wallitoto on tigi, si tawi feere mum no woodi kadi. Si ala, haray na enen. E hannde ka Conseil des ministres à l'intérieur, kanko Premier ministre on e Bassirou Diallo e ndu uddito hundukoru. Musiɓɓe, à chaque fois, e yi'ay piiji buy wonɗi feƴƴude ka saare meɗen. Ara haa yaltinen preuve. Kanko Premier ministre on taw o wi'i, wo ɓe waawataa regilgol problème ji Lagine ɗin fow. Ko ɗum woni ko ɓe holli kanko Premier ministre o. Premier ministre o wi'o kanko o waawataa régilgol problème ji Lagine ɗin fow. Déjà 1 centime o waawaali régilgol ko yahata. Déjà min miɗo hutii mo. Kanko Bilavogi, déjà je l'ai déjà dit cela. Min mo lan hutii mo, mi hoolaaki mo. Kanko Monsieur Bilavogi. Kono e nder mum, mi holla on preuve ko feƴƴi ka Conseil des ministres hannde. Ka Conseil des ministres hino taw ko feƴƴi kon, kanko Bassir Diallo. Min naa fii ko pullo. Min de, ko waɗa ministre de la sécurité, mi weltino. Kono ka mi miijita mi tawi ko taafenjo, o mettiti lan. Susta mo yiide. Si mi yii mo ko mi welti on mo no tawi photo. Mo mettan mi naturel jooni. Mi yiɗaa mo. Mi anndaa non fii ma an kadi. Wallahi billahi tallahi. Si ko maninkaajo laaminooɗo, min nayno ko fii ko maninkaajo. Comme Damantan Albert Camara. Kono Bassirou Diallo, grand. A faalama non bonnude o ɗuma an goy. Allo? Allo, allo, kedi jiɗilan. Awa, meɗen jenti yo. Ɗo, ko ɗum non ɓe inni men wo ko c'est 100 000 francs CFA ɓe wasa o ñawnirde koyngal ngal. Awa. Coopération. Awa, alaa problème. Jooni, men toranto ma jamaa on nani ko yewtuɗaa kon. Kala heɓuɗo feere walliti ma. Hewta si Allah jaɓi nani. Ala yo Allah addu aafiya. Min kadi ko mi heɓi on wallete. Awa. Merci beaucoup. On jaaraama. Nden ñande yimɓe no toro men piiji. Allah addu ko foppo heɓata. Min sago am pullo Fuuta kala ko tampi ko mi wallu mo si lan mari feere. Si mi alaa mi toro Allah yo addu wallo o. Musiɓɓe, wonɓe lan ndaarude, ñande o min mi heɓay siga ɗi piiji ɗo. Kono ka fuɗɗinoo sansude, jooni piiwoy tosokoy goo mi addataa ka public ga, mi reglanay on tigi, on tigi haa yaadu mum. Bassirou Diallo, a miijitoto haa nanaa ngol konngol an. No mi humpitori non ɗa ndaarude lan fewndo ɗo. Bassirou Diallo, premièrement taw, frappons, ka wi'uɗaa ɗon, an a araa weltingol hay gooto. A frappi fort. A frappi fort. Sabuna kon ko ɓe maɗɗin maa, ko ɗum ɓe maɗɗinnoo Muttar Diallo. Mi haalane non. Ɓe wi'ino Muttar Diallo o hannde kadi yo wi'u o faalaaka ministre de la jeunesse. Ko ɗum ɓe maɗɗinnoo mo nder ton. Muttar Diallo yalti wi'i o kanko ko waɗi kon fow. So wonaali ministre goo faalaaka ministre de la jeunesse. Alpha Condé waɗi décret itti mo. Fow no anndi. Bassirou Diallo, an a anndaa buy no faalaa ma ittude ka wonɗaa ɗon ka. Sabuna ɗon si ɓe addii ɗon goɗɗo mo ɓe faalaa on, kono ko maa ɓe addana ma preuve, parce que mi ndaari mi tawi neɗɗo naa ko yingi ko janɗi kon walla yangi kon. Kono sa arno ɗon, fii wallugol yimɓe maa ɓen, ay ɓe tampinaama, mi jonnete no sikire, hara a wowlaali kan haala. Kono ka tawi mi miijitike haa mi tawi ko manipulation addiraɗaa, mi anndintinna ma non fewndo ɓe faalano ittude Muttaaru Jallo ka ministre de la jeunesse. Ɓe no yo yalto wi'a, kanko o faalaaka on poste ɗon. Ɓe itti mo, ɓe watti debbo. Fow no anndi ka, c'est clair, j'espère. Dans ce sens, ko honno non ɓe ittirta Bassirou Diallo? Ça, je vais vous dire cela ce soir. Ɓe waɗay goɗɗo ka DPJ, ɓe waɗa kadi goɗɗo, hara non kadi ko huɗaaɗo kadi ka ministre de la sécurité, ɓe itta Bassirou Diallo. Sabu honɗun no ɓe ittirta mo? Ko fii ɗi passeport ji. No woni pooɗorde ni, ɓe ittoyay mo, ɓe limosay mo décret gooto, nden ñande non haray miɗo welti. Ko ɓe ittirta mo ko incapacité makko, hay ko ɗum ɓe waɗi semblant e mum. Ɓe itta mo haa ɓe gayna. Ɓe addoya ɗon non neɗɗo warayɗo en, piya en, kinapa en. Hara on non no ɓuri damantan Albert Camara. Ɓe ittoyay mo ɗon ko ɓooya, ɓe limosay mo. Jooni non e difficulté makko on, ɓe wattii mo naɓude ka couloir, ɓe holla. Ka couloir ga, ɓe ƴettinde mo propos ji. Hino ɗo kanko Bassirou Diallo, hino ɗo premier ministre on, hino ɗo ministre d'affaires étrangères on. O bandijo ɗo mo mi yiɗaa e wolde innde mum. Partagez vidéo maximum. O ɗo woni ka ministre d'affaires étrangères, kanko e premier ministre on e Bassirou Diallo. Hannde taw, kanko ministre d'affaires étrangères on, ka territoire makko mo mari problème. Problème mo Guinéenɓe ɓen contribue. Problème Guinéenɓe ɓen ko tawata wonaa problème rassemblement, ko problème clair. Kono woni on problème taw kanko ministre d'affaires étrangères on ko mari. Ça, je vais expliquer ça ce soir. Den, Leydi wondi ni wo ko leyɗe ɗiɗi pet la Guinée mari ambassade. Leyɗe ɗiɗi pet. Pet leyɗe ɗiɗi. Ka lutti ɗon, la Guinée waawataa naɓude leydi hay wootiri ambassade jo ton. E nder golle ko golluɗen kon ko ɓeyta kon à l'ombre. Etiɗen tawo, ɓe itti kala ambassade jo, ɓe limoji ɓe fop. Ko wiyetee kon non ambassade, hiɗa waawi limojude. Kono a watta remplacude, tawata a faamondiraali e autorité ndin leydi ɗon. Jooni non enen ko wonɗen puusude, ko ɗum kadi faalaɗen. E ɓante juuɗe mon ɗen jaɓon amiina. E Alla yo puusu autorité Guinée on e pointji ɗiɗi ɗi mi faalaani. Lan anndi non, ko mi anndi laatike, ko ɗum kadi waɗi si mi wowli. Mi puusi haa mi anndi ɗon laatike. C'est très bien. O parti ɗon no lan faala yo senndutu mo moƴƴa. E kon nu faalaɗen hannde, ay, laaɓani en, commerçant pullo Fuuta kan ɗum ɗon jooni yonaa hooloreede. Ko wassa. Kala ka ɓe rewi ko yen soofimɓe. Ko ɗum woni nder ton. Jooni non enen ko wonɗen puusude ni. Ko wonɗen puusude. E lantori Alla, Alla kadi yo ɓe waɗu. O gasa non si mi wonɗo ɓe ronka waɗde. E, en fait, iɗen puusude fii yo la Guinée raɗo kala ambassade jo. Ambassade ko ɓenta kon corps diplômé ka leydi meɗen. Ɗum ɗon non, hiɗen tori yo autorité Guinée on waɗu ɗum. E waɗay non, he, awa ko ɗon non ɓeynata filmu ka ka fen. Si mi miijitike haa, si min ni on ɓe tappay Dumbuya, woɓɓe sikka mi haalay tun woni. Si mi wi'i woɓɓe, he, ɗum no wa'animmi no mi jooɗori ni, no laaɓanimmi pos ko ɓe soofinta mo kon hakkunde e Alla. Ɓe beebinay Dumbuya, hara Guinée en jooni no jooɗi hay o miijata. Je sais pas si vous comprenez. C'est-à-dire, c'est un temps quoi. Ko faalaɗen ni ni ko wonɗen puusude. Tout simplement, ko e ɓe raɗo kala leydi addundi ambassade e tandi territoire la Guinée on. Fii on ɗum. Ni non ni, si min ni on nder ton, problème no woodi. Woɓɓe sikka no on est vient seulement pour vous dire. Meɗen anndi problème no nder ton. Awa non jooni, mi anndintinna on ɗo taw. Kanko Bassirou Diallo, o fuɗɗino yawaade l'armée américaine. O wi'i ɓen jonnataa ordre ka nder kanji ton. Woɓɓe yalti wi'i, "Ko goonga, ko goonga, ko goonga." O annda, parce que o annda ko no stratégie on waalori. Hey, jama, no woodi piiji. Kanko Bassirou Diallo, o média yaltinno ka o holli. Kanko armée américaine wata dirigeude e leyɗe goo, kamɓe ka maɓɓe si ɗum no marsa. Min ni Bassirou Diallo a faayi. Min ni a falji moƴƴa. Jooni non taw ko ɓe woni puusude taw yo itte. Ay, ɓe ittay mo. O alaa sadaka. Jooni non ko toriɗen taw Alla, ko ɗum non nini ni. Kanko ministre d'affaires étrangères on, si lanɗo no falleede Afrik ɗo, ko nanirta mo mari collaboration ko China, Arabu Saoudite, Dubai, ko ɓe nanirta mo yawoyɓe mari relation. Penaale tun, penaale tun, birdi birdi tun. Mais enen ko wonɗen kon puusude, ko ɗon non fokkutuɗen. Enen ko ɗon woni stratégie men on. Stratégie men on ko hombo? Ko ka arata ɗon, ɓe raɗo ambassade ji buy. Ɓe fuɗɗora o mo Amérique. Ɓe fuɗɗora o mo Faransi. Ɓe yaana o mo Belgique. Ɓe yaana o mo Russie. Fof ɓe raɗo. Ɓe yaha jooni la Guinée ko indépendant et souverain. Ɓe wattana on ɗon kadi ko yo remu si ñaamo. Ay non ɗon, ɗon no wela en. Ko ɗon non mi anndata Mamadi Doumbouya ka gorko. Ko ɗon men innata ka Sékou Touré. Ko ɗon men anndita ma t'es fort. Ehi, ko ɗon le woni arde jama. Ay non ɗon, hiɗen arde non anndintingol ɗon satteeli taw ko fokkiti kon. Ka fewndi ɗo taw, ka leyɗe men, leydi la Guinée ndin, alaa ka tawata ɓe mari ambassade e nokku. Sina nokkel ɗiɗi Afrik ɗo ko nokku ngootum, ka ɓe wiyata ɗon ko Qatar e Niger. Ko ɗo ɓe mari ambassade ji fewndo ɗo. Ko lutti kon fof ɓe alaa. Hay Mali Bamako ɓe alaa. Hay Mali Bamako, nini la Guinée alaa ambassade. Mais dans ce sens, hiɗen tori Alla, Alla e autorité on, hay ɓe alaa lu, Alla yo ɓe raɗo ɓe fof. Telen Côte d'Ivoire ɓe alaa, Burkina, et cetera, et cetera. Sénégal ɗo kan haaletaake. Alaa ka ɓe mari ambassade ni. Jooni non ko si ɓe yiɗi ɓe addoya ambassade ji ɗin, autorité on ga jaɓoyta. Fii meɗen, ɓe jaɓoyta. Jooni non si ɓe jaɓaali, ɓe na jooni kala leydi ndi alaa ambassade, la Guinée alaa ambassade ka leydi mum, ɓe raɗoto on ɗon. A ko ɗon non yotton ko foti kon. Ko ɗon yotton ko weli kon, wi'en haray ɗen weltii. On suma non ɓe raɗɗo Faransi, ay goy omo Maali ɗo, ɓe raɗino omo Faransi. Ɓe raɗii mo, fappu no anndi. Sumi Geyta raɗii mo France on. O wi'i, "Non, mi raɗike ma, yaltu ka leydi amen." Kono fewndo ɗo on si no haalude e RFI wowlata fii mum. On goɗɗo anndaa si la, est-ce que linɗa nande média njanɗuɗo no wowlude fii Maali? Gooto alaa haalde, ɓe acciti Maali. Maali ni, ni, ni. Maali ka fewndi ɗo. Hee jamaa, mettez le cœur, je vous donne les nouvelles. Maali, o vol wi'eteeɗo KSK. Wo ɓen no détourni mbuuɗi e nder Maali ni. Hee, Allah, si an e Faransi on ukkondiri, a ŋatay kollum. An e Faransi si on jilli, jooɗo heɗoɗaa. Faransi no wawa guerre. Maali ni, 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 hay Air Mali alaa ka ngal yahata, ngal darii ka nder aéroport maɓɓe ton. On contribution volume innanoo kun, kun waɗay trois fois par semaine entre Conakry, Mali, kun volume ɗon kadi, autorité Mali o wo ɓen no détournuɓe mbuuɗi fonds de déroulement, wo kun volume ɗon kadi ko yo accu argol. Vous voyez les conséquences? Jooni non, menen stratégie amen on, ko puusugol Mamadi Doumbouya o raɗo ambassade ji ɗin fof kadi e nder leydi Lagine ndi. Men habbo mo non, anndi ko ɗum men innata. Menen men innata a tourna, si ɗo faala yahay tout droit, men koɓɓete. On va te taper très fort. Dans ce sens, ça viendra au nord. Aroya non o wiya, bon, tout un pays qui n'a pas de l'ambassade dans notre pays doit être rapatrié à la immédiat. Nde ñande non yimɓe ɓen jooɗo aynita mo. Parce que la commerçant ɓe ɓen, ɓen ɗon en anndi berɓe hooli ɗon ɓen, en anndi gaynayɓe ɓen, ɓeɗa en paakiɓe. Jooni non ɗen arde stratégie très fort. Ko min ni on, enen en ferotaako kaaƴe. En tappataa goɗɗo, en rattaako goɗɗo. Stratégie Cellou Dalein ɗo, stratégie fooruɗo, stratégie tawoowo, ko o faalaɗen yo président Cellou Dalein waɗu. Min ni on Cellou Dalein laamoto Lagine, hara gooto piyaaka, hara gooto waraaka, hara gooto kadi tampinaaka. Kadi ko atii kon, min joɗɗina stratégie, tawata commerçant ɓe fulɓe contribué ɗo ɓe fof kadi ɓe heɓay problème. Jooni non tawɗen arde yewten fii o photo ɗo taw mo yiiɗon. Kanko Premier Ministre on, tellement que ko maapi, o yo ɗo ko ɓee ɗo ɗiɗo woni ko halfina, oɗo ka sécurité Bassirou Diallo, oɗo ko ministre des Affaires étrangères on, oɗo ko Premier Ministre on ni. Mettez le cœur et partagez la vidéo. Bassirou Diallo, a mettitii lan. Ça, je ne mens pas. A weltaa lan. Mi yiɗaa ma yiide. Ça, c'est clair. Goɗɗo so mettitii ma ko, non, a mettitii lan. Min a mettitii lan ko, en fait. Mi yiɗaa ma ko hannde kadi. Je t'en prie. Je veux pas te voir. Hay e photo. A mettitii lan quoi. Si neɗɗo mettitii ma, a mettitii lan ko bafoy e fabu mettutunoo lan. A mettitii lan cep, parce que fii on nun mettitirɗaa lan. Na an neɗɗo mo mi habbinoo mi yi'i. A laaɓanii lan kadi. Ka mi habbinoo ma ɗo na ɗo yaltantaa mi. Ay mi araa weltingol Gineeɓe ɓen. Min mi okki a mettitii lan. Min non si a mettitii lan, haray a gaynaali e fee an on. Parce que min si a mettitii lan, mi hollay aduna on fof kadi a mettitii lan. Yee, mi anndinte non kadi a mettitii lan kadi. An, mi cortay kadi haa anndaa a mettitii lan. Parce que mi ɓittinte haa tawa a mettitii lan quoi, en fait. Tu comprends ce que je dis? A yawɗa e média, a tawa a mettitii lan kadi. Dans ce sens, a ari tawo holluɗaa an a waawataa waɗangol Gineeɓe ɓen passeport. Ato kadi arde ɗon mi haalanno ma a waawataa, parce que minen min kaliino ka neeɓi, ka jour ka ɓe holli. Ɓiɗɗo pullo on heɓataa kaydi Lagine, min décidi kaydi acca yarde Lagine. A tawu ɗum. A waawataa kadi ittude ɗum. Yeah. Mettutuɗaa lan e ka mi humpiti, hay si pullo waraama piyaama ɗum na haaju ma, ko intérêt ma jokkuɗaa. Mettutuɗaa lan, mi tawi ka wowli o pular, wanaa a pullo. Tawi a mettitii lan. Holli kadi ɓe ittete ɓe watta wondugo. Nde ñande kadi, fii ma o lanna ka histoire Lagine. Yeah, c'est clair? Min tappete. Onon ka affaire étrangère ɗo. Ñande o ñande, ñande Doumbouya noddi mo o aray. O wiya, j'ai des coopérations chinois, j'ai des coopérations Russie, j'ai des coopérations Arabie Saoudite. Doumbouya mo ɗum fof ko penaale. O coopération ko wonɗa wolde fus, on voit rien. On non kay non, no hewti ka o ittete, no ɓe ittiri non o ka e DG. Kanko Premier Ministre on, o waɗi compte rendu hannde, o holli kanko. Ɓe waawanta Gineeɓe ɓen piije bus. Ɗum ɗon ɓe laɓɓini. Ka holli ɗon hannde, kanko Usmaani Gaawal, jama, si Allah tardini ministirjo, ko montorji o hollirta. Jooni Usmaani Gaawal ko waɗoowo, he, ɗi ministirji Lagine no kaani. Jama, ko anndirton Usmaani Gaawal ko komoojo. He, ndaare, he, Usmaani Gaawal ar mi okke montor, ko haɓɓa. Ar mi okke montor, hara na montor poore. Wallaahi, si mi okkii ma montor, si a wattike mo, hay ɓeyngu ma ndaaray mo, lanndo on to soota. Parce que ka tampuɗo quoi. Hiɗa ɓitti. Ɗa waawa ka mi wonno Murtani. Hiɗa tampi Usmaani Gaawal ko en fait. Mi anndi a hettaaki. Ndaara montor poore ko Usmaani Gaawal montor dey. Ko ɗum he o en. No yurmi ga. Wujju moƴƴa gara, wujju vrai vrai. Montor poore. Montor mettiti lan sabu ma. Ar mi ndaara ka mi okke montor. Je te demande, ar mi ndaara ko mi okka ma montre. Parce que jaayi ɗa tampi. En vérité. Montor poore jama, hey. Hey, hey, balaare nden. Balaare nden ko, hey. Regardez ça. Montor. Regardez ça. Balaare nden. Wonde yaade conférence, ko ɗum anndirta, ko lova man. Min ni non ko ganja man ɓaawo, o yalti o noddi yimɓe ɓe, o wi'i o kanko o fiimata dorogu. Jooni non ɗo holli awa ka lova man quoi, lova man. Ay ka, ɗum ko golle lova man. Waɗugol ɗi piiji ɗo, ɗi piiji birdi birdi ko am. Haɗa ni no, no. Tanon da mi fele. Goɗɗo no walli Mamadi Doumbouya ni mo heɓi timbeeruwal. Hee! Yama! Ndaare ɗo e. E fof ko paɗe ɓe mantorta. Walli mo ni, ni, sorti mo e paɗal rengeesi, naati mo e suliyewal. Hee! No ɗum no yurmi. Jooni ko collection nde ɓe ara ko collection. C'est-à-dire ɓe ara haa kasa ɓe inna tu es bien sapé. No yurmi ko en fait. Tawde ko sika ɓe laamoto Lagine. Komooɓe wawɓe ni. Komooɓe wawɓe ni. Ça fait pitié de voir ça dans notre communauté. No yurmi. Tawata ni ko siga ɓee ɗoo kadi faala ardaade men, holla birdi birdiire mum, holla stratégie ji mum ka leydi men Lagine. C'est bien ce soir, il essaie d'attaquer mes vidéos, mais ça ne marchera pas. Ça ira loin aussi. Voilà. Je vais montrer, j'ai vu que mon grand avocat noir, il pleure. Himo wullude, no yurmude lan moƴƴa. Parce que yimɓe buy addani lan, landike lan ko honno ngo woni wullude. Hollan avocat noir o fesi. Hollan. Ehe. O yi'imo wullude. Musidɓe Guinée, Fulɓe. Avocat noir, il a pleuré. Mais beaucoup de personnes vont demander, il pleure pourquoi? Ndaare nan mo wulli. O wulli. Sa yi ko fokkiti ko Lagine ɗo. Sa ala ɓernde a fesay. Tu vas pleurer. Wulla, wulla quoi. Yimɓe ɓe sikka feeto, ara feeta. Fesa quoi en fait. Hakkunde Allah. Fesa, hein. Il a pleuré. Mettez le cœur, je vais vous montrer la vidéo. Parce que buy ara aura le vidéo. Fesa. Allez. Oui, woni ko fekkude Lagine. Regardez. Pleuré. Ehe. Tawullu grand. Tawullu. Musidɓe Guinée, Fulɓe ɓen fof partage o vidéo, fi Allah e Annabiijo. No, lan wullude ni quoi, parce que Fulɓe ɓen wona waɗeede la Guinée kono dépassé lan quoi, hakkunde Allah. Fiyano Fulɓe no aña la Guinée. He, Fulɓe ɓen ne. Ilanki malaa ɗaanaade quoi. Ko honno waɗuɗen ɓe la Guinée quoi. Ɓe no añi en, ɓe no añi en ko honno waɗuɗen ɓe hakkunde mo e Allah. Partagez vidéo fi Allah. Mais mi torike fi Allah. Président Alhaji Cellou Dalein yo muñu. Si Alhaji Cellou Dalein laamaaki la Guinée, hakkunde Allah mi wolata e Facebook hannde kadi. On faami? Tawullu non. Ɓe no, c'est-à-dire, ngayngu mo feƴƴi limite on quoi. Billahi wallahi. Hannde mi yahaali golle, c'est-à-dire, gila hanki jemma lan wullude tun. Fii honɗun ɓe no añi pullo Lagine hakkunde mo e Allah? Han? Fii honɗun ɓe no añi pullo Lagine? Ko honɗun waɗuɗen ɓe? Ko honɗun en waɗanaali ɓe Lagine? Partagez vidéo. Fii Allah e hoto Nabiijo. Fii honɗun ɓe no añi président Alhaji Cellou Dalein? C'est-à-dire, na e président Alhaji Cellou Dalein ɓe añi quoi. Ko enen leñol pullo ngon ɓe añi. Mi wolani on hanki. Give me fasolette, please. Mi wolani on hanki. Ɓe ko leñol pullo añi. Ɓe faalaaka pullo e laamu ko Alhaji. C'est-à-dire no muusi trop quoi, billahi no muusi. Hono pullo añirten ni Lagine ha depuis 1958? Enen aña tun ka heɓa ɗen. Hein? No wayi, c'est-à-dire, mi darike ɗo quoi, wata continuer ɗo vidéo parce que douleur on no sunnude lan quoi. Gila hanki mi ronku ɗaanagol. Donc lan hiwro fulɓe ɓen fof, kala ka wontirɗon o, en wakkiloto jooni haa hetten ko jogiɗon ko. Donc mi darike ɗo, parce que si min lan continue ɗo, mi waawata hay wolugol, ko mi continue wullugol tun. Fii honɗun ɓe no añi leñol pulol Lagine? Honɗun waɗuɗen ɓe? En ƴettay ɓiɓɓe men rewɓe okkon ɓe, ɓe jiidoo. Alaa ko waɗanta ɓe, mais ɓe no jooɗii, no añi en tun, no añi en. E ɓiɓɓe fulɓe, udditee gite mon ɗen hikka. Ko watta wo Lagine si waɗay hikka, si Lagine sumay suma. Si Sellu laamoto o laamo. Hara si na Sellu ko en sunu Lagine, hakkunde en Allah taguɗo lan. La dernière solution ko ni hannde. Mais hannde kikiiɗe 21h30, mi wolana en ko watten ko hannde. Partagez o vidéo ɗo, mi darike ɗo jooni, parce que on wata continuer. Si mi continue, bon, no ɓernande hay no waawi daraade ɗo, wonno. Yo Allah dandu tana. Ɓernande hay no waawi daraade kan wonen wolde. Donc, mi acciti on, partagez vidéo on, abonné. Lan yetta on kala ka wonti. Ndeysaan. Ɗum ɗo yurmi lan trop même, trop même. Quand je le vois pleurer là, vraiment, ça m'a touché quand même. Très même, trop même. Satti an moƴƴa non. Il doit pas pleurer. Donc, il doit être fort encore. Donc, dans ce sens, ça montre que ça affecte beaucoup de personnes. Mais comment, quand même, moi, je pleure plus, hein. Hakkunde Allah, min a faasi ɗi bandiiji ɗo, min ko fii Alpha Condé añinno la. Mais Dumbuya, min, a yennay babba ko wullan ma, min Dumbuya. Moi, je m'en fous, hein. Je vais pas pleurer pour toi. Hey, Kirda Langa, tu me fais rire. Tu me fais rire. Ah, min Dumbuya. O yen, wullana mo. Imo kirɗi ga. Imo kirɗi. Mi wullantaa mo aduna. Donc, dans ce sens, soyez forte, soyez courageux. Et voilà. Les opérateurs Peul, tawɓe ɓen fop no andi. On wonanta o chambre ɗo, yalte ɗo yo men aroyde jonnugol devis est clair. Donc, je rappelle actuellement, président Cellou Dalein de continuer ses démarches à côté de l'Europe, fii ta ɓe waawu arugol déstabiliser mo ko leydi men. No anndirɗon non fewndo ɗo ni, kanko président Cellou Dalein, nde Sidiya no waɗa birdi birdiire e Kasori Fofana en, kanko président Cellou Dalein mo côté France, ko ɓee ɗoo le waawata ma jonnude laamu Lagine, Jan Waalo Tallo. C'est le seul. Les blancs. Président Cellou Dalein, ta firtu ko mi yewtuma ko. Ñawlo porto ɓen dolle jawle. Siñude maɓɓe contrat ji. Fewndo ɗo ni, Rasiru porto ɓen taw. C'est toi le président de la République. La salmina Hadi Kubiya, l'homme fort. On faami ne? Président Cellou Dalein, ça seulement, ça fait plaisir d'abord. Ɗum ɗo, no ɓuri ko joɗɗa Lagine hari. Hiɗa piirida e ente. Ay laaɓani ma hannde, si ko militant haray no a laaminoke. Si ko sympathisant haray no a laaminoke. Kala ko humpitiɗaa fof manipilaama ɓaawo ma. Maintenant arooɓe ɓen ɓaawo ma buy no ton. Ko fii yo ɓe heɓu haa ɓe annde, ɓe yaha ɓe wona ministre, comme Ousmane Gawal. Hannde ko marɗaa ɗon woo, ko Abdoulaye Ba e Fodé Oussou. Luttuɓe ɓen fof fuɗɗori o Sellu Baldejo, mo Labe. Ɓe fof ko faalaaɓe yaade ɗaɓɓa laamu. Ɓe fof no miɗo anndi ɓe, en na en. Hannde wonnooɓe waɗde birdi birdi fof, inna vive Alhaji Sellu. Ɓe deƴƴino hokko. Ɓe anndi non, miɗo anndi. Meɗen anndidiri. Naa poco paca. Hannde, président Cellou Dalein, mi yewtuno ñannde goo, mi wi'i nde ɗa laamoo la Guinée, haray fus sa baagi ɓe fof piyi ɓaawo ma. Haray a anndi ko hombo woni hombo. Haray a anndi ko hombo woni hombo. Hannde non laaɓanii ma ko hombo woni hombo. Je veux dire, hay Cellou Baldé o mo Labe ko faalanooɗo yahugol ka Alpha Condé fof no anndi. Et cetera, et cetera. Bus no anndi fii maɓɓe. Dans ce sens, président Cellou Dalein, si ɗa faala, a artata la Guinée haa ñande élection fokkita. He, accudu Mamadi Doumbouya e jamaa on. Jooɗo France, ñaama ko weli, ñawloɗaa jawle. Sooda suudu jooɗɗaa. Wona free. Wona free. Waaloɗaa, ɗaanoɗaa. Signana Porto kaydi. Ɓe aray ɓe soofina mo. Hara hay gooto wowlaani. Ɗum wona grève wowlirte. Et puis la Guinée, je vais vous dire, o assise nationale fokkutuɗo le 24 ko fenaande wonata. Parce que UFDG participata e mum. Adama, tawata kadi hannde Sidya Touré o parti makko on participata e assise nationale. Ko ɓuri mettude, ka mi yaha mi humpiti, kanko Mamadi Doumbouya, stratégie makko o ko wata o jooɗodu e Cellou Dalein. Ko ɗum woni ko karamokoojo makko on wowlani mo. Son premier marabout l'a dit, ton premier échec, na ya jooɗodu e Cellou Dalein. Ko ɗum ɓe woni ko ɓe wi'i mo. No ya ko ɓe wi'no kon Alpha Condé na yo yiidu e Grand P, ko ɗum o heɓi. Kanko Mamadi Doumbouya, si ɗon wattanii la, haa hannde o jaɓaali jooɗagol yiidida e Cellou Dalein. Parce que leur marabout l'a dit, ñande kala nge Cellou Dalein jooɗoduɗon, salmondirɗon, haray pouvoir ma on boni. Ko ɗum yotton, il fait tout pour faire des magouilles. Kanko Mamadi Doumbouya, himo welti haa o wi'e, awa janngo, politicien ɓe ɓen ara yiidon, si ɓe wi'i Cellou Dalein aray, o jaɓata. Regardez, je vais vous donner un exemple. O yiidi e commerçant ɓe tawooɓe Cellou Dalein no ɓuri ɓe influence ɗi fop. Kono janngo si innama Mamadi Doumbouya o yiiday e Cellou Dalein walla kaari, ko Mori Konde o imminta, walla Bala Samoura, walla nannditayɓe e ɗum e ɗum. Harale mo ton, pourquoi aujourd'hui ɓe jaɓata e Cellou Dalein naata ka palais? Ko ɗum, je remercie beaucoup président Cellou Dalein. On anndi o nanno ɓe inna, o ɓe invite président Cellou Dalein dans un petit déjeuner. On a rappelé à président Cellou Dalein de ne pas participer. Parce que on jour ɗon hari ɓe empoisonna e ndiyan ɗan joɗɗinaɗan ɗon. Ɗan ndiyan joɗɗinaɗan ɗon, ɓurɗan ɗan ko empoisonnaɗan. Depuis Makanera Kake yari ɗan, o alaa haalde mo deƴƴi hokko. Kala ɓen politicien ɓe naatunooɓe nden ñande ka palais, yari ɗan ndiyan ɗon, c'est l'eau empoisonnée. Tu prends, tu bois, ton cœur est mort. On faamine? Ko ɗon hannde to yi'on Sidi, hay so haali jama on jentotaako mo. Ko stratégie njanɗuɗo nde ñande président Cellou Dalein waɗi, tawi o alaa ka zone hay la Guinée. C'est une stratégie. Awa Mamadi Doumbouya, mi anndintinna on ɗo, ko honɗum o salani yiidugol e président Cellou Dalein? Ko très simple. Karamokoojo makko on wi'i mo, ñande kala e Cellou Dalein yiiduɗon, haray c'est fini pour toi. Hay ko ɗum président Cellou Dalein, il se pose des questions. O fii honno Mamadi Doumbouya jaɓaali yiidon? E hino ton jalaru makko ndu wi'i mo, taw yiidude, o so on yiidi haray c'est fini. Ko ɗum waɗi si mi wi'i, wata maapo fii yo on yiidu. Parce que ko maɗɗinaa kon, ko waɗa kon ka hoore makko, ko ɗum. Ko ɗum woni ko ɓe wi'i mo, ko ɗum woni ko ɓe haalani mo. Ɓe wi'i Mamadi Doumbouya, dernier ma ballon au pouvoir, ko ñande kala e Cellou Dalein salmondirɗo. A yi'ataa ɗum mukk. Et puis il veut même pas. Il veut même pas. Ko ɗum waɗi, président Cellou Dalein se pose des questions pourquoi Mamadi Doumbouya veut pas te voir. Donc moi je vais te dire ça ce soir. Ko karamokooɓe makko ɓe wi'i mo wata on yiidude. Ko so on yiidi, haray laamu makko ngun boni. Donc dans ce sens, ko ɗum woni ko maapini mo. Ko ɗum woni, naa fii o faalaaka yiide ma jooɗo ɗon yewton de, il veut ça, mais voilà, comme son marabout l'a dit, de ne pas te voir, donc il passe sur ça, il veut pas te voir. Dans ce sens, c'est ça son stratégie. Karamokoojo makko on ko ɗum wi'i mo, ko ɗum haalani mo. Wi'i Mamadi Doumbouya, Sa tebeli wota yiide Cellou Dalein de, sakko jooɗoɗo. Donc, les gens doivent savoir cela, c'est clair et net. Jooni non ɓe adda yimɓe kadi ɓe ɓe yoɓi mbuuɗi ko tawata ko structure maɓɓe. Ɓe windani ɓe piiji buy fii argol signala page amen ɗin. Ɓe ara tun ɓe waɗa copier coller. Kala mo faala ko yo compte mum pirate e ɗum, ton clique dans leur lien, jokke live mon, stratégie mon. Donc c'est pour vous rappeler, ko waɗi Mamadi Doumbouya jaɓa yiidugol e président Cellou Dalein. Ko karamokoojo Mamadi Doumbouya wi'i mo, ko satti ɓe ɗi wota yiidu e Cellou Dalein. Donc, ñande kala yiiduɗon, ko ɗum ɗo woni ko feƴƴata. Donc, soyez assurés, c'est un message très clair aussi. Hay Mamadi Doumbouya yeddata ko mi haali ko. Mo anndi non, miɗo anndi. C'est clair. Donc, c'est un message très franc. Aray non ko wiyeten ka suumayee ɗo sattay. Alhaaliiji buy no feƴƴude la Guinée, tawata ɗin ɗon juhina en hannde kadi. En yii ko yimɓe wona wareede, ko yimɓe wona kidnappeede. Ɗum ɗon fow iɗen yi'ude, waɗii no waɗay. Kono e jumaaje ɗen fow, nokku kala ka juuluɗon, ko toragol Alla, kala ka ɓe jooɗii, ɓe haldi fii kalugol Cellou Dalein, yo Alla bonnu fii maɓɓe. Yo Alla bonnu feere maɓɓe nden. Donc, c'est un message très franc, hein. Annduɓe ɓen non no anndi, wallahi, billahi, tallahi. Alaa mo faalaa ka yiidude e Cellou Dalein. Mais pourquoi Mamadi Doumbouya o imminay Bala Samoura? O imminay yimɓe buy ndi wondi ka aide camp makko ton. Mais pourquoi Mamadi Doumbouya en personne? On anndi ko nde wootere haa laabi ɗiɗi o haynondiri e Cellou Dalein, ɗum kay le ɓe haynondiri. Ɓe haynondiri. Mamadi Doumbouya kala ko o yahi, mo yiɗi waɗugol photo. Ça, tout le monde le sait. Kala ko o yahi, himo yiɗi waɗugol photo. Kono les deux rencontres, ko o waɗi kon kamɓe e ɗaɓɓo ɓen pouvoir on, o jaɓaali kanko Mamadi Doumbouya ɓattondirgol e maɓɓe. Et puis nde mo ara, ko façon goo o ardata e maɓɓe. Ko argol tun waɗa discours makko on, o hawto o yaha. C'est clair. Mamadi Doumbouya le ko touriste jo jombi, mo yiɗi photo trop ɗum. Ko o yahi o waɗay photo, o créé ni ay page ko posta photoji. Donc c'est des choses franches et très claires. Mi woni e yewtude fii mum. Donc dans ce sens, annditee ko ɗum ɗon haɗi o yiida e président Cellou Dalein, ko huunde wonde franc, laaɓunde pos. Kanko Mamadi Doumbouya, ko o neɗɗo waɗoowo affaire maasiyaagal. Karamokoyaagal no wela mo, ɗum ɗon fow no anndi, ko ɗum kadi o ardi o laamori, ko neɗɗo banndi, tawo kadi ko ɗum woni ko o gomi. Mi haalani on, min ni no on jamaa, min ni ñande kala jooɗiɗon ka juulirde, toriɗon Alla. Si tawi Mamadi Doumbouya ko janfa, o faala waɗugol la Guinée, yo Alla lancu feere makko nde. Ay message on hewti. Il y a deux vendredis, o yaali e juulirde hay wootere. Moi, quand je parle, miɗo anndi ko honɗum mi woni wowlude e ko sabu honɗum mi woni wowlirde. On yii mo, wayruɗon mo yiide e moskeere, ko o wayri Fodé Kariya. Ɗum kadi o rewo feƴƴide hay o juulaali nder ton. C'est clair. Depuis kanko min ni julɓe la Guinée ɓen, min ni on musiɓɓe julɓe, wonɓe lan ndaarude. Ay Alla waɗi enen, en alaa pinka, en wata dartagol, stratégie gooto. Min ni kala ka ɓe hawtiti fii janfagol Cellou Dalein, ka juulirde. Hay si ko Mamadi Doumbouya ari juulugol ton, toro yo Alla bonnu fii ɗum. He, ka message hewti Conakry jindi. Naati e WhatsApp jaa hewtoyi mo. Ɓe tawi ɗum ko goonga, waccitino yahugol juma. O yiɗa mo e juulirde. Wayruɗon mo Fodé Kariya ka, hannde ko juma, o yiyata mo e juulirde. O wi mo mari conseil des ministres fenaande. Fos tappale. Donc, jooni, ils vont faire retard. Ko yaltayno kon hanki, yalta hannde. Ko ɗum woni golle maɓɓe ɗen. Ɓe waɗay conseil des ministres ɓuri laabi tati e nder yontere nde. Parce que ɓe holondira. Mo kala no faala démissionnude ɗaɓɓa ko yaara. Donc, musiɓɓe wonɓe lan ndaarude, kanko Mamadi Doumbouya mo maapi, aray ko stratégie makko o woni formude nini ni. Aray en daroto wano ɗo, wonɓe lan ndaarude ɓen fof, partage ɗon vidéo on. Ay ɗon anndi fewndo ɓe attaque page ji men ɗi fop. Fii ta en waaw hewtinde yewtere nden ka duwa ɗon. Donc, on se retrouve demain soir à partir de 20 heures, Inch'Allah. Soyez forts et unis. Je vous embrasse. Vive la République de Fouta. À bas les commerçants escrocs. Bye bye.